Malɛ. Oh, yeah. Gɔaa tëëkɛ mi go̱o̱r lɔcdu dee correct. Mi canɛ ŋi̱c ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ kɔn weri. Nɔmɔ ci kɔn ŋi̱c ɛlɔ̱ŋ. Kä guɛc jɛ ciɛ go̱o̱r ɣöö dee kɔn pɛl. Ma guɛc jɛ ciɛ dee kɔn pɛl kɛ jɛ ɣöö ciɛ jɛn thuɔ̱kdɛ. Yeah, dee gɔaa ni dee kɔn lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn thuɔ̱kdɛ kɛ jɛ. Nuɛri kä wuni mɛn tëëkɛ riet mi cikɛ rɔɔdiɛn ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Nhök ciɛ yio̱w, nhök ciɛ yio̱w, nhök ciɛ yio̱w. Yeah, riet mi cuali nhök ciɛ yio̱w, ciɛ thuɔ̱k. Mi tëëkɛ ram mi daak kɛ lɔcdɛ mi guic jɛ nhök yio̱w. Mi guic jɛ nhök ciɛ yio̱w la thuɔ̱k. A mi loc thi̱n gɔaa bɛ wä nyɔk kɛ guɛcɛ gɔaa. Mi ciɛ yio̱w la thuɔ̱k. Ɛn kä riet a guamɛ, ɛ mi cieŋ ciɛ yio̱w 100%. Te yio̱w kɛ contribution mi di̱i̱t ji̱i̱dɛ. Kiɛ te luaŋ lat kɛ contribution mi di̱i̱t ji̱i̱dɛ. Diɛw jɛ mëë da̱a̱n rɛy cieŋ wut mi nyuan mi thil kak mi gɔaa. Mëë da̱a̱n la do̱r kɛ ca kuäni. Kɔ la ya ŋa̱c kɛ cɛ nyam mi bo̱o̱l ɛn kɛ. Kɛ kɛn kɛ jɛn cia rɛɛk ci na ben thi̱n ɛ bä. Cɛ ben jɔɔc ɛn ɣöö wut mi thil luaŋ lat bä. Ca nhɔk bä kuɛn nyal ni cie ma ni nyal. Kä mɛ ni nyal bä cäŋ kiɛ wut ɛmɔ ku nhɔk bä. Cɛ ku nhɔk kuɛn wut ɛmɔ jɛ cɛ tɛɛr kä thilɛ luaŋ lat. Mɛ cɛ wä cop dhɔr wut ɛn ɛmɔ. Bä ŋut wee wut ɛmɔ wee jɛ ciit kɛ ni ti tekɛ yio̱w. Alo la wee kacɛ raar bä wä tekɛ nɛy ti rom kɛ kɛ gek. Ti bi wä lät kä ti kɔ̱kiɛn tin go̱o̱rɛ kɛ ŋäc jɛ ci wut ɛmɔ cɛ kɛ afford cɛ kɛ luaŋ kɛ lɛni. But bɛ luny cäŋ kɛ jɛ ni nhɔk ɛ wut ɛmɔ kɛ nhɔk in thuɔk thuɔk. Ɛn tämɛ nyɔk kɛ nyɛ ro̱o̱l ɛ kɛ mi cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ mi wɛl rɔɔdɛ. Mäni wuni dɛ cɛ nyɔk ɛ wä kä kɛn tiek ɛmɔ. Go̱o̱ru mi broke thilɛ mi wëë kä jɛ bä ɛn tɛɛ kä dhɔrɛɛk. Biɛ nyɔk ɛ pɛl bä bi wä go̱o̱r kɛ nyam mi te yio̱w kiɛ ti ciɛ mani kɛ yio̱w lo thil ti ŋuan ti go̱o̱rɛ kä ji̱ ti thiecɛ ji̱ kɛ kɛ ciɛ go̱o̱ru min thilɛ mi te jɛ. Cɛ nyɔk ɛ wä ni kä ɣöö mɛn tin te ciɛ ni tin ca kuɛn tin thilɛ raan luaŋ, thilɛ luaŋ yio̱w ni thilɛ luaŋ mi jek yio̱w kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn bä. Cɛ nyɔk ɛ jɔɔc ɛn tämɛ däk gaat di kɛ bɔ̱n tämɛ kuën kɛ mɛn ti te yio̱w. Alo la raan ɛ däki thil reason mi gɔaa bä mi ba guic ji̱ jɛn ɛ däk yɛ. Kä bi jiɛn bi wä kuɛn kɛ ciek mi dɔ̱diɛn mi ba nɛn ti ciɛ ta̱a̱ nɛn kɛ mi kuɛn kɛn mɛn ti ti gua̱th ti kɔ̱kiɛn ɔ kɛ yio̱o̱kiɛn. Mi luni ɣöö ɛ mi nyuuth ɛ kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ nhök kui̱ci di̱i̱t thi̱n te yio̱w thi̱n kiɛ te luaŋ la̱tdu ti kuɛ contribute ji̱ kuën kiɛ ji̱ nhökɔ. Riet in dee kulɛ lar cien ci riet a ɣöö i̱ jiäkɛ. Ɛn ɣöö dee yɛn car mi ciɛ nɔmɔ car kiɛ dee kɔn car mi ciɛ nɔmɔ car cien la ni ɣöö jiäkɛ. Ba lat ni ɣöö kuan riet ɛmɛ accept ɛn ɣöö nhök te yio̱w ji̱i̱dɛ. Yio̱w thi̱n nhɔkɛ jɛ ɛn ɣöö te yio̱w thi̱n. Ciɛ wä wäth nhiam yɛn diɛr in tian in go̱r ɣöö kuɛnkɛ. Raan kuɛnkɛ ram mi ŋäcɛ bi wä luäŋ kɛ ruun. Bɛ ji̱ wä luäŋ kɛ mi̱i̱ni i̱ ruun thil wec mi bi cɔwdu lɛ wä ci̱t kɛ wi̱i̱ kä wut mi rɔ̱diɛn i̱ kɛ kui̱ kɛ wä ti kɛ mi wi̱i̱ go̱r. Yeah, the same mɛni yɛn ka dee bä. Raan ku tuɔk ni kä zero ŋo̱o̱n ɛnɛ bɛ yuɔk kuɛn mi ram kɛn kuɛn bɛ cu kuɛn kɛ cieŋ mi tɛɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö run ci bi lɛ wä dee ni ciek mi kuɛn i̱ wän already mi te yɛn ka gaat kiɛ bi lɛ wä cini, bi lɛ wä cini in ciek dun ɛmɔ lö kɛ cieŋ mi dɔ̱diɛn. Ku tuk ni kä zero ɣöö kuɛn nyam mi te yio̱w kɛ ɣöö bi ciɛɛndu wä gɔaa. Tin dee ji̱ kuk kɛ kɛ kɛn diaal bɛ te tha̱a̱ŋdiɛn ti bɛ cover, bɛ tha̱a̱ŋdiɛn bi kɛ wä cover. Alo mɛn a puɔ̱nydä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö kuanɛ jɛ accept nhök te yio̱w thi̱n. Yio̱w ji̱i̱dɛ.